An Nóta Síoraí. In ómós don éacht ceoil a rinne Seán Ó Riada. Dúiche Mhúscraí, Anno Domini 1571. Thit méar an chláirseora den téad phráise a luaithe is a bhí an nóta deiridh seinnte aige. Claonaí cam de nóta. Nóta nach raibh a chloisint féin tuillte aige fiú. Nóta ar mhó aird an Taoisigh agus a chomhthionóla air ná mar a thugadar d'aird ar thitim an bhaird féin chun urláir. É righin marbh rompu, an bard. A cholainn chomh fuar le leac lom na haolchloiche a bhí faoi. A chláirseach tarraingthe anuas air féin sa titim aige agus an nóta ciotach á mhacallú go haerga ina thimpeall. É mar theist ar an gcruitire go deo deo ina dhiaidh, agus lansaigh leoithne bhradach fallaí an chaisleáin, rinneadh cuaifeach guairneánach de féin agus sciobadh an nóta claonaíoch chun taistil ar bhoinn an tséideáin. Agus sciobadh. Agus thaistil. Thaistil an nóta sleasa sliobánta sléibhtiúla agus gleannta garbha na gcrann. Thaistil sé gaotha gusmhara 'gus farraigí fuinniúla feannta. Thrasnaigh sé clocha 'gus locha 'gus claiseanna 'gus coill. Is de réir mar a thrasnaigh, sea d'imigh brí an nóta cheoil i ndísc. Tháinig tanaíocht ar a thoinn, agus baineadh níos mó fós den bheagán binnis a ghabh leis an chéad lá riamh. Agus d'imigh na blianta leo ina ndeicheanna 'gus ina gcaogaidí, agus i ndeireadh an aistir achrannaigh dó, is é a bhí sa nóta céanna ná rud sleabhctha, suarach, seargtha. Nóta fánlag fantaise scuabtha go foirbeach chun siúil i bhfirmimint na bhfánn. Nóta ceoil nár nóta é ar chor ar bith a thuilleadh i ndáiríre. Nóta nach raibh ann i ndiaidh an taistil dó ach uspóg fhionnphortach i ndeireadh beatha. Agus luigh sé chomh fada sin ina thost air féin nach amháin nárbh ann a thuilleadh dóibh siúd a chuala é oíche úd a sheinnte ach ní raibh ann dá shliocht ná sliocht a sleachta fiú. Oíche cheoil na cianta ina dhiaidh. Stigh Lorgan, Anno Domini 2011. Is i ngan fhios don chomhluadar ceoil atá an nóta ar an láthair. Gan d'eolas ag éinne atá ann ar a bhfuil d'aistear deáfachta déanta ag an nóta céanna. É á chumhdach féin ar an tseinmt le blianta fada. É amhrasach, rúnda ar fhéidearthacht a sheinnte. É á chúbadh féin isteach go cosantach faoi shuíochán an ghiotáraí óig a bhfuil na mílte eile nótaí seinnte aige cheana féin an oíche seo. Go deimhin, baol a sheinnte féin, nó puth den bhaol sin fiú, agus scinnfeadh sé ar aghaidh go seachantach sciodramach éalaitheach. Náire na titime úd de mhéar an chruitire tá 400 agus dhá scór bliain ó shin, mar chráphortaireacht chiúin i gcuimhne an nóta fhéinig. Liobarna a bhreithe de shíor á thaibhsiú ó dhamhsaigh sé go bacach ar leaca loma urlár an chaisleáin úd na blianta fada siar. An oíche ina hardoíche, agus seinntear agus cantar agus labhartar le binneas ceoil 'gus focal nach raibh an nóta amscaí ar an láthair dóibh le fad a chuimhne, fad na gcianta. Is tá raimhre ar an uile nóta a chastar ina thimpeall, 'gus saibhreas ar gach tiún. Tá téagar sa chaint 'gus tiús sa chabaireacht. Tá mar a bheadh mil an athshlánaithe á leathadh fhéin ina sábhshruth ar gach a bhfuil ag tarlú, idir cheol 'gus caint 'gus canadh 'gus comhluadar. Tá meas ar gach aon nóta a sheinntear, agus meas fiú orthu súd nach seinntear, ach arb eol don chomhluadar iad a bheith ann go cinnte. Meas, b'fhéidir, ag an gcomhthionól fiú ar ar nóta nach eol dóibh a bheith cumtha riamh, ach inchas a chumtha a bheith ina fhéidearthacht tráth éigin. Seal sosa i lár an tseisiúin. An giotáraí ag déanamh méirínteachta le sreangáin na huirlise. Dá éisteacht féin a phiocann an ceoltóir óg leis go trialach ar na téada. Dá anam féin. Agus le linn dá phiocadh dó, teagmhann a lúidín de thimpiste de théad ar leith agus seinntear nóta nach eol don ghiotáraí é a bheith cloiste aige riamh cheana. Agus stopann. Agus thíos faoin gcathaoir tá cluasa ar an nóta ciotach, é á chloisteáil féin á sheinnt don chéad uair ón oíche thragóideach úd tá 400 agus 20 bliain ó shin, an oíche ar ar tháinig stop le ceol. É múscailte de thoradh timpiste an óigfhir. Bior air mar nóta is é ag tabhairt éisteachta dó féin, agus ramhraíonn sé rud beag. A fhios aige, d'ainneoin a sheinnte, nach bhfuil sé ina cheart mar nóta. Ach tá an fear óg thuas ag útamáil leis le téada an ghiotáir i gcónaí. I ngan fhios don seinnteoir féin atá sé dírithe ar an bhfeall ceoil a rinneadh i bhfad siar a smachtú. Rian den slacht á léiriú féin de réir mar a phioctar ar na sreangáin. Fás ar thiús. Fás ar bhinneas. Fás ar thuin an nóta. Féinmhuinín an nóta thíos á hardú féin, é á scaoileadh saor faoi bhun na cathaoireach agus á thrasnú féin isteach in intinn an cheoltóra, isteach in anam an cheoltóra, isteach i méara an cheoltóra. Bolg an nóta séidte le teann mórtais, agus leis sin, binneas. Binneas nár bhinne riamh ná é aon nóta aonair dár seinneadh ó thús ama. Nóta anois a aithníonn a bhinneas féin. Nóta ársa, seanda, nach n-éilíonn ach go seinnfí é go hard, go hoscailte, go huasal. Agus seinntear. Go raibh maith agat.